Semo mbaraika. Naro yo mukagocha chisemo. Douglas ta kwate semo ya. Asante, naende pole sana. Asekere tuli kae keiga gotuacha gusudia kumanya omwana dadi una arengo mworo nando motoeru nando muya esemo yane maragia omwana ito ojoshua no are soba ngumbu garia igonje nesemo ya maragia ekera nache gwakirisaga igaiga naende nonye nekera mang'ana abeira mange kanini oyo orega iga na baba chareti ngotwakirisa bari moinari sana ekere twanyorera obokong'u igo gakina nchienko bari mingo batebi neki pole sana ikeranye kinege kong'u naende remereria nyasaye bagate mobamo bari batigaire onde tarukanda batebi nang'a bono tiga twetana ase eng'encho ataiyo oyo otigwa murende mumwagate abo omonto nere bwo omochiaro osegesaku kia omwana oyo ogenda mbuya mono Semo okwanire Semo nekarache ribaga rigotoka atapewa togenanga abaigwa ngonjwango abaigwa kochomocho abaigwa njugo cha motere motwa biya muri abana banyasaye biya muri naende njimotwa gaiga nyuma draja okwana timwe ndukwana my protest aronte we coming inatanga no kubo inkorteki ndo mwangu lakini bona ikire gokoreki na ikire gocha chikasi ni cyane kuba pore kuba ngora actually kese mumuru yagasirete busire ngaite mwabutire sana mwatebigwa mangana mangi tali bono toja kwana mangana saiga iri ntonya kunya piki lakini ngitwa ngoteba nyasaye nabakubarinda ari ndo studio litigara na omwana gari abarinde mamu minta actually arengere bika igo ntuntu kasi ni nyingi turi abamurabane lakini pia ronto we coming igo bono twara bari mwaso mukiu nyamono kwa chumura mbuyo bwata ni buliboro bagandre koboro chikasi ni cyane nimata ni mubato obwanjani ubiya sana kenda gutwara obwanjani obwanjani nabunya sana kora tiki atagete te moment obwanjani bura so muki ni wukina lakini te moment obwanjani butayo umuki wakora ki ubusarika igo nabasabira maya yasaba ya chinguru abayigate mugendre busyo nori mucyura kini mbiya mana singe jo ntegera asamba ditanje Richard Murachanguru kwa uyu mambinde se tunyanchwa kerore igo abandi bari ngira guca bya mono munakirwo kibana teja koso nonya komiti yarenge igaiga korumo yegoyiga aye murayuri actually na koiro koboko tegenda gutwara bare mu buna tegenda kuraye kinyuru akera muraba murabara si kinyuru ensi ya koraki yukina bya mono singe jo ntegera mbuya mono twanyore naro chirega Samuel Kechiko omukatikisa Korunyamarambe karibu and then Ekwaya the Great Leo the Great Ekwaya itonere Korunyamarambe also karibu tokorembe bure pamoja abayigwa mbale bacha abayuma abana babasubati nabagoro kwa abayigwa bali bana abakaba kabacha oyo rubomomura tari kurukomoywa obyo musubati nenda kurukomoywa ngore mwambwatere kurugao togende semende etoko endege singenjo one sipata achire konya chinkwano chakeire so bali bachire twateka advantage onyara muntu kirukwe ngore yaye kagocha onyara twande emisa straight abayigunya baro injune karibu abana baba subati tari abamura
Moko chabaka motwa. Abana baba Subati na bakarukwa abayigo. Abasabati bamu abo charedi. Wonsipi abana babo nabo bakarukwa injiko cya motwa. Oh. Sa. Asa charedi baraba iwa. Yes. Kako enda sinya Kenya baba bachokoro. I think you are getting me. Wakwani mwasimbe amole. Nje ngoro kwa mse. Amaleta yege songo ngoro kwa Elvis Bosire. Akenya. Na wakwani aso woja utobwa simu yego yobo. Woko mwene anko. Uyamon. God is good all the time. My name is Yvonne Mora. Ndo mazimbo ya moli. Singolo kudeni siombongi. Awadhe mwa mzinza Jones. Kuba kwa nimbu ya more mwezi. Wasalimu nyote. Kwa salama. Kwa majina naitwa Jafet Sagu. Okay, mbiyamano. Akonyera Douglas. Akonyera Douglas yomu aba betanere. Na mayanda tali kende. Togende nsemende. Abayigo karansa mbiyamano. Toiche nsemende chikasi ni cha Douglas Njwango Motwa. Chikasi ni cha Douglas Chonsi P Njwango Motwa. All the cousins from both sides Njwango. Abanka na baliba chikasi ni Njwango Motwa ali bagene lino. Anesemende chikasi chikoba chinyinge. Ngoba temengi tokora chikasi chojimete usually chikoba chinyinge kweli kweli. Tochikasi ne chinyinge chire. Iko na achuko ganiga. Esenge muri abange. Esenge muri abange. Mo kwane lite. Musibati kasi ne mo musibati